ushobora kumpa inoti zanje nkigira. Yesu w'Inazareti abakobwa nabo biki gihe ngo sinzi ngene babaye. Sheri muzana amafaranga ugende kujya ku Pasika. None Yesu yazutse yazukana n'inoti. None mubona ko ibintu byababye. Mumbari nanga. Gafutu kakunaniye. Allah! Allah! It was at this moment he knew. Allah! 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 Pour la vie, nanje niyego pour la vie. Igisigaye nuko je nawe tubana forever. Mosquiti nangaye. Nguyu. My gitumbura. My sleep. Je ntuzi none. Niko nimere. Hamasheri je ndakubwiye. Hene yuko uzana amahera, uzane kawuri tuze kurya urabona kari ku Pasika. Bisaba yuko utemberane kuko je sinemera yuko nzakwirirwa nice kandi fise sheri wanje. Sheri reka nanje ndakubwira ikintu kimwe. Ndazi ko bakobwa mukunda inoti nkaho umengo mwaraziroza. Niba tuvugana mu muvuko nta nuruko rutina rumwe mfise ndimbwa rubera. Aho ikintu gihari. Weke ndurondere nanje ndondere duze guhuriza hamwe tuce tugenda kujya amafaranga sibyo. Sawa ntango. Wico ndakwemera rero urekuza ubugufi bukunanira burya urumva n'ibintu. Ndesire. Yesu w'Inazareti abakobwa nabo biki gihe ngo sinzi ngene babaye. Sheri muzana amafaranga ugende kujya ku Pasika. None Yesu yazutse yazukana n'inoti. None mubona ko ibintu byababye. Mumbari nanga. Gafutu kakunaniye. Allah! Allah! Yesu nashimwe. It was at this Ewe moment. muratangwira Yesu nashimwe kubera mubona Pasika yageze. None umushena no we ntitwakwaye kurayidi. Yesu wacu yizukiye. Namwe irayidi wanyu mwarahejeje. Ngagusanga ubinje umuceno wuti. Ujya kwani. Na umutima mu bino natwe bagize kurayidi twamatubaho umuceri. Mbwe mwaragiye kurayidi wanyu. Imiceri murajya, murahimba, murasuragura. Sibyo? Twebwe iwacu rero Yesu yizukiye. Mutureke Pasika tubanze tuyigeneze. Ibyo bya Yesu nashimwe ugende kubibwira so wanyu. Yesu yazukiye muri wewe wenyene. Emwe ibyo biragusha. Zahaba ntaco ni wanka uri kumucenda uri. Bazogenda kwa wari jwawe nyihero umuceri. Genda rero guhe turabe. Yesu yizukiye hama namwe ngo nwe. Uwo muceri wewe wijane ntaco nje wari jwe ndazaza kumuwo muceri. Werekana iki? Abantu biki gihe sinzi ngene mwabaye. Yesu waraja ngakizukira twebwe. Hageze ko tumuhimbaza twirire inkoko n'intuze ye. Mbe tujya n'ibintu. Uratera n'umwaka umbere. Guseka. Duo Guseka. I am proud kuba navukiye ku Guseka. Nakabuza usanga utahaza ariko warumvise ko havuka intwari gusa. RAP HEP tankuru nziza warakoze. RAP MR Saidi Braza na Chanjo Amisi. Samandari mwene mandaranga inarunyonga na inakiguno. Karibi wacu hasange wa muco wo gusokoza nyaduca imigani be n'ibitito. Mpagaze ku gasongero ko ku Guseka ndavuze ati mwiriwe ngo zikiremba ruhororo gashikanwa mu mbabu sigatangara amarangara murenza wallahi nitwe dufasha ka Guseka kinarunyongo ziyanje reka nkuvuge sifisa ndakugabire reka nkoresha ingabire sipija kore kumujya batada kuri rimbe Aciye inkuru basigara barahana ko nduwo mu muji kandi wabo w'Imana kanatsinda dufata Musore ni sawa. Neza. Si sawa. Eka nkura ko mama ntaze kugiye kubita. Kiwe wigira kajuju.
Kadata. Oya nawe. Reka musore je numvitiro numva shaka kuja kurya. Kasongo mbona Toka satani. Reka share kandi baze kunyikubitira. Kandi ndabibwira mama. Awe nawe Oya haze. Kasongo mbona Toka satani kubumaraya. Numva ndagushaka. Niba tujya kurya amajesi menshi ndagusaba. Ni makeya yonyene. Nuko ushaka jewe. Esa genda handi. Je numva ndagushaka. Asha mama naze kunyikubitira. Nawe. Ave we nawe nuko numva ndagushaka. Ni makeya yonyene. Reka nibyo cyenda bivuga. Reka ububono nawe reka ububono. None muko. None ibyo kuravuga uriseriye cyane. Eje ndi seriya no kwinumva byaje. Ndamusavye numva shaka kuja kuryama. Jewe. Ego nukuri je ndakwinginze numva byase. Kandi bigire. None manuciye ugenda kwete. Reka cyane hamagara nifitiye mwe mwamvuga ku mugongo nta najya na Pasika. Reka shaka kutuka konjana nanje twajyana. Wowe mahali. He fucked up. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Respect. It was at this moment he knew. We muhungu ibirato byanje bijanye he. Umunsi mukuru wa Pasika abanya basumukuntu musigaye mumeze. Unaraja mu nzu mugaca musigara muri ibi. Nguyu Je naye numvise ngo no munsi muri muka. Nje kubatwaza ibintu byanyu nyene kugira nyene twimuke. Ndatangaza byo kwimuka wabyumvise he. Ndabwiye ko jengera nimo. Utara waruze sinirari. Ujyashana uko ari ku munsi mukuru wa Pasika. Je nazi nagenda ndakuvunaguye. Ndaba. Reka ndawugereye kigongo. Haguruka ugenda. Umbwiye nyene ngende. Kandi burya ngaha je nogenda ntufyine. None bino birato byawe na ndabijyana cyangwa urabingabiye. ushobora kumpa inoti zanje nkigira. Ndabira warahigwa runegeri guruko nako kwaje kora umara ya muri none. Nangaye nyene unkorere burafa ngaha mu nje wawe. Ni bihumbi 20 byonyene mpereza izo kauri zanje hamaniki. Sheri ntungire ko bagufite ndaguye ku bihumbi 200 byonyene. Sheri we ntutwavuga yuko none tuzaguhuriza hamwe goma hamwe rero bampanyu. Mombali nanga Ahubwo wa mugani nyene nari nibagiye ko twari twanabivuganye. Bose ahubwo nyimba ufite yindi ya 10. Subira umwusurira indi rimwe tuza kujya yakwiye. Ni byonyene. Ahubwo ndanagushirira ko 30 mugamba yo ndamwigisha. Allah! Allah!